Minä olen Sten Salover, HÖFF-juht, ja tervitän teitä siitä peaaegu õhtusest Tokyo linnast. Käes on kevad ja juba paari kuu pärast ongi käes selle aeg 27-29. Aprillini maha pidada seekord juba 7. Haapsalu õudus- ja fantaasiafilmide festival. Sellel aastal on meil tegelikult teile päris palju uudiseid ja esimene võibolla äge uudis ongi see, et HÖFF on võtnud ette sellise täiesti rahvusvahelise korraldamise. Pool tiimi on Tokios, pool tiimi on Tallinnas ja juba jaanuarikuust siia maani oleme jõudnud vahepeal ära käia ka Berliinis, et välja valida selle aasta HÖFFi eriti magusad filmid. Olen juba ise seda festivali vedanud 5 aastat ning kätte on jõudnud ka aeg anda teatepulk üle. Ning meie tiimis on sellel aastal uus tegevjuht Maria, kes võtab peagi HÖFFi juhtimise täielikult üle. Mina siit koos Tokyost lõpetan ja annan selle üle teatepulga Mariale Tallinnasse. Peatsete rääkimist. Nii on, festival tuleb 27, 28 ja 29 aprill, ehk siis pange vaim valmis. Ja tõsi on ka see, et mina olen festivalis tegevjuht, ehk siis mul on veri näo, et kõiki festivalile kutsuda. Nagu ikka, on meil übermaitsev programm, filme igalt poolt üle maailma, plus paar väga kurja friigifilmi ja see aasta ka Eesti film 100 sünnipäeva raames. Paar kultusklassika õudusfilmi 80-ndatest, mida siinmail tegelikult vist väga nähtud ei olegi. 1. märts tuleb müüki sooduspassid hinnaga 25 eurot, ehk siis kuu aega saab taas ka soodushinnaga passi ja tulla nautida kogu festivali. Hoiame teid kursis info ja tulevate filmidega läbi meie koduka, Facebooki. Kindlasti vaadake filmide treilerid, et programmiga paremini kursis olla ja mis on muud kui tulge festivalile.